Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap, bercita-cita, mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Al-Mukhtasar Latif, perjumpaan yang terakhir kita tuntung membaca Sunanul Wudu, hal-hal yang disunahkan ketika berwudu. Hari ini masuk faslun fi nawaqidil wudu. Fasal tentang nawaqid, hal-hal yang membatalkan al-wudu, yaitu wudu. Hal-hal yang membatalkan wudu. Ini salah satu bab atau fasal yang penting banar diketahui oleh seorang muslim muslimah. Kalau inya kada mengerti hal ini, bisa jadi sembahyangnya kada sah. Ketika sudah baudu, misal, lalu tegawi salah satu dari yang ampat ini, batal wudunya, inya kada mengerti. Tatap inya sembahyang, lalu sembahyangnya kada sah. Dan keterlaluan bujur ada seorang muslim kada mengerti hal-hal nang membatalkan wudu. Kalau kita nih ditakuni Pancasila ada berapa, kada ingat pian. Itu di hari kiamat kada apa-apa, kada berdosa. Kada berpengaruh ganal untuk urusan akhirat pian. Tapi kalau bab wudu, ini berkaitan dengan ibadah salat, berkaitan dengan sembahyang Jumat, berkaitan dengan membaca Quran, berkaitan dengan banyak-banyak hal yang disunahkan sebelum guring, ini dan itu. Kada mengerti ini, rugi di akhirat. Wa yanqudul wudu'a arba'atu asya. Yang membatalkan wudu ada empat perkara. Ingat, cuma empat. Madhab kita, madhab Asy-Syafi'i, ampat ini ja nang membatalkan. Itu artinya jelas di luar pada nang ampat, kada membatalkan wudu. Gitu. Al-awwalu, yang pertama dari yang empat, al-khariju min ahadis sabilaini al-qubuli wad duburi illal maniyya. Hal nang membatalkan wudu yang pertama, al-khariju, sasuatu nang kaluar. Sasuatu yang keluar. Nah, pian tambahi itu tulisan mencakup benda padat, benda cair, dan begitu pula gas. Al-khariju, sasuatu. Kata sesuatu tu umum. Mencakup di dalamnya, ingatakan, benda padat, benda cair, lawan gas. Benda padat contohnya kayu, batu, misa. Mencakup di situ kotoran. Kotoran padat kada? Tahi itu padat kada? Hah? Ya, bisa dikatakan padat. Kada masuk cair kada jua, gas pun kada jua. Padat kada? Ada langsung menjawab lah. Al-kharij, sesuatu nang keluar, mencakup benda padat, benda cair, dan gas. Min ahadis sabilaini, yang mana keluarnya tersebut melewati salah satu dari dua lubang, salah satu dari dua jalan atau dua lubang. Apa aja dua lubangnya? Yaitu al-qubuli wad duburi, kemaluan depan dan kemaluan belakang. Nah, kita tuntungakan nang sebuting ni dulu. Yang membatalkan wudu pertama, sesuatu nang keluar entah dari lubang depan, yaitu kubul, atau dari lubang belakang, yaitu dubur. Entah itu benda padat, benda cair, ataupun gas, membatalkan. Illal mani, kecuali air mani. Nah, mani itu kada membatalkan wudu, tapi mewajibkan mandi junub. Ini pahami dulu. Karena fikih itu mengerti ibarah, mengerti teksnya. Ada hasr, pembatasan. Apa pembatasannya? Yang pertama, al-kharij kata-katanya, keluarnya sesuatu. Keluarnya sesuatu. Artinya lawan kata dari keluar apa? Masuk. Ketika pian baudu, ada masuk benda di salah satu dua lubang. Tapi kada tergambarkan pang masuk benda itu kaya apa ya? Sudah tuntung baudu, masuk benda dari dubur misal. Pulpen misalnya. Kalau masuk, kada batal. Tapi ditarik pulang, terkeluar, hanyar batal. Makanya dicontohkan dalam fikih, ketika orang sudah baudu, lalu keluar cacing mulai duburnya, bejanguk cacing tadi. Hai, jar cacing. Bebuat basah inya, batal kada? Batal kada wudunya? Batal, walau bebuat basah, karena ada khuruj, keluar sudah. Tapi kalau sudah takeluar itu tarik ya langsung. Kemudian ada kata al-qubul wad dubur. Harus melewati salah satu dua lubang. Lubang kemaluan depan, lubang kemaluan belakang. Lakian binian. Lakian ada kemaluan depan, lubangnya, tapi kada ganal. Binian jelas, kada usah dibahas. Dua lubang ini ja, kubul dan dubur. Itu artinya, keluar hingus mulai hidung, meskipun hidung tu pun lubang, kada membatalkan. Begitu pula keluar darah rastung mulai hidung, batal kada? Batal kada wudu? Napa ragu-ragu? Batal kada? Kada. Kenapa? Lubangnya bukan nang di bawah, salah satu dua lubang. Cungik keluar mulai talinga. Batal kada? Ah, lilihan sini. Hijau. Astagfirullah. Batal kada wudunya? Kenapa kada? Karena tadi salah satu dua lubang haja. Menangis, batal kada wudu? Keluar banyu mata mulai sini, batal kada wudu? Kenapa kada? Karena bukan salah satu dua lubang kubul dan dubur. Nah, jangan ada lagi kakanakan batal wudu menangis, batal wudu menangis. Belajar di mana? Mulai halus dah disesatkan kakanakan. Itu sesat itu menangis dipadahakan batal wudu, dari mana ilmunya? Al-kharij min ahadis sabilain. Keluarnya sesuatu benda, entah cair, entah padat, entah itu gas, di salah satu dua lubang, yaitu kubul dan dubur. Artinya lubang manapun, telinga, hidung, mata, muntung, muak misal, muntah, batal kada wudu muntah? Kada. Meskipun muntah tu nang keluar dari isi lambung, kada batal jar ulama. Kenapa? Karena yang jadi syarat batal salah satu nang keluar dari dua lubang, dubur dan kubul. Keluar angin dari kemaluan depan, batal kada? Ada lah tergambarkan keluar angin lakian dari kemaluan depan, bekantut mulai muka. Seandainya terjadi, batal kada? Batal. Kenapa? Angin termasuk al-kharij, sesuatu nang umum tadi. Kenapa batal lagi? Karena keluarnya mulai dari kubul, kemaluan depan. Nah, itu, pahami ini. Jadi jangan ada lagi hal-hal nang hoax atau hoak jar orang tuh. Menangis dipadahakan batal. Rastung, tahu ya rastung lo, mimisan bahasa Indonesia keluar darah, batal. Cungik keluar, main bula, ibarat kana bula, pak, cungik langsung. Kada batal. Karena keluarnya bukan dari lubang kubul atau dubur. Illal mani, kecuali mani. Nah, kalau mani kada membatalkan wudu, tapi wajib mandi junub. Podo ai. Mandi jua ujung-ujungnya. Kalau pang setelah baudu keluar mani. Oh, berarti aku kada usah lagi bauduan, langsung sembahyang. Tatap harus mandi. Nah, gitu. Paham situlah. Nah, fikih itu kayak itu, pahami ibarah, pahami susunan kalimat, karena ada hasar, pembatasan di situ. Intinya di luar pada itu berarti kada batal. Simple. Nah, ada pembahasan yang lebih rinci, bagaimana seandainya duburnya itu tertutup, cacat, kada berlubang, lalu diolahkan dubur nang kada asli, diolahkan misal di bawah lambung. Nah, itu pembahasan lain. Itu karena ada nang membatalkan. Itu apabila nang asli munsad, tertutup, khalqiyan, bawaan. Itu pembahasan di kitab nang lebih tebal. Tapi intinya itu ketika menjadi alternatif dubur nang tertutup. Pian kadada kalo nang tertutup di sini? Mandi rabitakan. Itu satu yang membatalkan wudu. Paham setelah? Artinya, kenapa kantut membatalkan wudu? Kan umum tuh, kantut batal wudu. Masuk nang ini, keluarnya sesuatu dari salah satu dua lo. Bekamih, batal kada wudu? Batal. Kenapa? Keluarnya benda cair dari lubang de. Behira batal kada wudu? Batal. Kenapa? Keluarnya benda dari lubang belakang. Nah, mencakup berataan hal-hal nang aktivitas kubul dubur tuh kena berataan. Nang keluar, nang masuk keluar lagi, batal. Kalau berkaitan dua lubang ini, kubul dan dubur. Benda cairnya, benda padatnya, benda gasnya sama. Yang kedua yang membatalkan wudu, zawalul aqli binaumin au ghairihi. Hilangnya akal, hilangnya kesadaran gitu nah. Hilangnya akal, hilangnya kesadaran bisa. Jadi akal atau garis miring kesadaran. Binaumin, baik halnya karena tertidur, au ghairihi, atau selain tertidur. Hilangnya kesadaran, baik karena taguring ataupun sebab lain selain taguring, apapun yang menghilangkan kesadaran, membatalkan wudu. Setelah baudu pian, lalu taguring, sawat hilang. Paham, mengerti ya, pian hilang tuh, artinya hilang sadar dah. Bangun, batal wudu, baasa baudu. Atau selain teguring, apa nang hilangnya akal? Mabuk. Setelah baudu inya menyedot lempok. Tahu lah lempok pian? Bahari itu ada nang melem lah. Lalu hilang kesadaran. Ngaranku Ujang jarnya. Padahal ngarannya Anto misal. Hilang kesadaran. Kalau hilang kesadaran sampai siup apalagi batal. Apalagi hilang kesadaran, kasurupan. Setelah tuntung baudu, bebaya bejalan, langsung aku mulai saranjana. Hilang lalu, kada nang diulah-ulah, hilang kesadaran aslinya. Lalu siuman pulang, baasa baudu, batal. Ngerti setelah? Itulah kenapa jadi guring tu batal, hilang kesadaran. Pingsan, guring, mabuk, kesurupan, dan apapun yang menghilangkan kesadaran itu membatalkan wudu. Nang bujur mabuk lah, bukan nang mabuk nang bebayanya tapi masih ingat gitu. Apalagi mabuk-mabuk kata-kata aja, aku mabuk cinta kepadamu. Itu kada mabuk. Istilah nang lain mabuk ini tuh. Ini mabuk nang sampai hilang kesadaran. Itu yang membatalkan. Jangan mula kata-kata nang aneh-aneh aja. Menggoda binian. Aku nih batal nggak wudunya aja. Memang kenapa? Aku mabuk cinta padamu. Lapau di muha. Nyaman mula kata-kata. Jangan dijadikan gegayaan fikih. Mabuk yang membatalkan kalau hilang kesadaran. Illa nauma mumakkinin maq'adatahu minal ard. Kecuali, nah ini pengecualian. Hilang kesadaran tapi kada batal. Apa? Guring dengan posisi nang kokoh di atas permukaan tempat duduknya. Guring taduduk. Guring taduduk tapi kokoh. Bagian pantatnya itu sisi kanan dan kiri menempel kuat di lantai, dari awal guring kaitu sampai tebangun pulang posisinya kada ubah. Kenapa jadi kaitu? Kada batal. Karena dalilnya sahabat-sahabat. Ketika sahabat Nabi beuduan, mahadang menunggu waktu adzan, mereka duduk, ada nang teguring gini. Masuk waktu adzan, sholat, kada disuruh Nabi beudu baasa. Langsung sembahyang. Sehingga jar ulama, ini mustatsna, pengecualian bahwa wudunya kada batal. Kalau guringnya mumakkinin maq'adatahu minal ard, kokoh menempel di atas permukaan lantai. Artinya kayak ini, bagian pantat kiri dan kanannya itu menempel kokoh, guring besila anggap. Besila kayak itunya teguring. Dari awal teguring sampai tebangun kada rubah. Lain hanya awalnya kayak ini guring, bangun di sana. Batal itu. Artinya suah taangkat bagian pantat itu. Atau guring kayak ini, bangun tatiharap, batal, berubah posisinya. Guring kayak ini, kokoh bagian kiri kanan, an la yakuna hunaka tajafin, jar ulama. Hendaknya antara bagian pantat kiri kanan yang menempel ke lantai, tajafin, itu kadada lagi celah untuk keluar angin. Nah, itu perumpamaannya. Dari awal guring kaitu, bangun kaitu, tu kada batal. Paham itulah? Padahal itu hilang kesadaran, tapi ini pengecualian. Kalau guringnya posisinya kayak itu tadi. Jarang-jarang pang bubuhan kita. Ini biasanya kejadian di pesantren. Pesantren bangun tahajud tengah malam, sembahyang sekian rakaat, mahadang adzan subuh dudukan. Mana aja buhan santri. Kalau nang beguyang ini-ini ja kada berpengaruh bagian pantat kada taangkat, kada batal. Tapi nang kalau nang kini sakali tebangun di kamar mandi. Sekira kada dibanguni bubuhan penjaga pesantren, batal itu. Nah, ini yang kedua, hilangnya kesadaran baik karena guring atau selain guring, mabuk, kesurupan, pingsan, dan yang lain. Kecuali guring dalam keadaan duduk yang tempat duduknya kokoh menempel di bagian pantat kiri dan kanannya. Yang ketiga yang membatalkan wudu, iltiqa'u basyaratai ar-rajuli wal mar'ati al-kabiraini al-ajnabiyaini. Bertemunya dua kulit antar lelaki dan perempuan yang sudah dewasa dan tidak ada hubungan mahram antar keduanya. Bertemunya dua kulit. Nah, ini pun ingatakan fikih. Iltiqa, bertemunya, basyaratai, dua kulit, ar-rajuli, laki-laki, wal mar'ati, dan perempuan, al-kabiraini, nang sudah balig. Keduanya harus sudah balig, besar. Al-ajnabiyaini, dan kadada hubungan mahram antar keduanya. Ingat, bertemunya apa tadi? Dua, apa itu definisi kulit? Bagian elastis di tubuh manusia yang itu tuh bagian luarnya. Paham aja pian mengerti kulit. Telinga termasuk ada kulit, muha, tangan, telapak tangan, paha, batis, telapak batis tuh kulit. Lain hanya kalau rambut. Nah, rambut tuh bukan bagian kulit. Misal pian setelah beudu, pian datangi binian, begatukan rambut aja pian. Malah lain, Bang. Batal? Kada batal. Karena rambut bukan bagian kulit. Sengaja atau tidak sengaja, batal dalam mazhab kita Syafi'i. Nyatakan itu. Yang menyentuh dan disentuh sama-sama batal. Sengaja kada disengaja, sama-sama membatalkan. Catatannya kulit. Gigi, Bang, masuk kulit kada? Gigi kada masuk kulit. Ada orang baudu bejapaian gigi. Batal kada? Kada batal, tapi malalain. Kuku. Ini pembahasan kepanjangan, Bang. Intinya berjumpanya dua kulit. Biasanya kulit nang tegatuk binian apa? Nih, telapak tangan, bahu kadang. Kalau paha kita tertutup, beselawar apa segala. Nah. Dan dengan catatan tadi, al-kabiraini, sudah dewasa keduanya. Besar sudah keduanya. Artinya, kalau bebiniannya masih kekanakan 5 tahun, tapi memang bukan mahram. Yang seandainya inya tuha umur 25, boleh kita kawini, kada haram. Walaupun itu boleh, mohon maaf, ketika inya 5 tahun, belum balig si binian tadi, masih balita, pian japai ketika pian baudu. Kada batal. Kenapa kada batal? Karena inya masih halus. Begitu pula binian nang sudah baudu, menjapai kakanakan nang masih halus. Lakian nang dijapai. Anak urang misal, kada batal. Pertanyaan nang pasti banyak betakun, bini sendiri, Bang? Bejapaian lawan bini sorang, kulit antar kulit, setelah baudu batal kada? Batal, mazhab kita Syafi'i. Batal. Karena mau bagaimanapun istri kita, walaupun setelah dinikahi, inya kadada hubungan mahram lawan kita. Ar-rabi, yang keempat yang membatalkan wudu, massu qubulil adami au halqati duburihi bi batnir rahah au butunil asabi. Memegang kemaluan depan manusia, memegang kemaluan depan manusia, tambahi catatan, tulis, baik milik sendiri atau milik orang lain. Nah, itu supaya lebih paham pian. Memegang kemaluan depan manusia, baik milik sendiri atau milik orang lain, Au halqati duburihi, atau memegang lingkaran duburnya manusia, baik milik sendiri atau milik orang lain pulang. Memegang lingkaran duburnya manusia, baik milik sendiri atau milik orang lain, bibatni roha, dengan bagian telapak tangan dalam putihnya. Dengan bagian telapak tangan dalam, yaitu putihnya. Au butunil asabi, atau bagian jari jemari dalam yang di atas daripada telapak tangan. Ini bagian jari jemari dalam ngarannya. Putihnya jari. Di sini kan hirang. Ulun hirang pang, tahu pian. Ini kan taputih nih, ini tahirang. Memegang kemaluan manusia, bagian depan milik sendiri atau milik orang lain, atau memegang lingkaran dubur manusia milik sendiri atau milik orang lain dengan menggunakan telapak tangan bagian dalam, mencakup jari-jari bagian dalam nih. Ini membatalkan wudu yang keempat. Memegang kemaluan sendiri setelah berwudu, pian menjapai. Menjapainya dengan bagian sini. Lain nang kaini menjapainya lah nah. Menjapainya kaini, gatal misal lakian kan menggaru kaini. Bagian sini dipakainya, kada batal. Kada batal lah. Harus bagian telapak tangan dalam. Ampun sendiri atau ampun urang. Kadada gawian menjapai pun urang. Setelah berwudu menjapai pun kawan. Tampar kah? Batal kalau menggunakan bagian telapak tangan dalam. Atau kada dubur, kada kubul tapi dubur. Lingkaran duburnya tuh. Setelah berwudu dijapainya ampun sorang. Memastikan ada nang kada tabasuh kada ya. Batal kalau menggunakan bagian telapak tangan dalam, mencakup bagian dalam jarinya nih. Atau menjapai ampun urang. Maginnya batal plus tampiling urang. Nah, itu lihat kalimatnya. Massu qubulil adami, menjapai kemaluan depan adami, manusia. Itu artinya menjapai kemaluan sapi batal kada? Batal kada? Kenapa kada? Karena dibatasi manusia. Harus manusia yang dijapai kemaluannya. Atau menjapai kemaluan kucing. Batal kada? Pakai telapak tangan dalam ja mah digelimingnya. Kemaluan kucing. Cakarnya aja tahu. Kada, kenapa? Karena bukan manusia. Pertanyaan nih, terakhir nih, kita isya dah. Ada seseorang berwudu, kemudian inya bekamih, tapi inya menjapai kemaluannya nang kaya ini. Batal kada wudunya? Batal kada? Inya kada pakai gini. Batal kada? Kenapa batal? Bakamihnya yang membatalkan. Nah, kalau itu terjebak pian. Nya ada nang terjebak, kada jar. Bujur kada. Makanya pakai ngini nya. Ini kada pakai nang ini kada batal. Coba dangari lagi, bakamih jar kita. Bakamih tadi masuk nang pertama, al kharij min ahadi as-sabilain. Keluarnya benda cair dari kemaluan depan. Bujur ya dari sisinya kada batal, tapi bakamihnya membatal. Nah, itulah fikih. Pahami nang empat itu. Keluarnya benda cair, benda padat atau gas dari salah satu dua lubang, dubur atau kubul, kecuali mani. Yang kedua, hilangnya akal, baik karena guring, pingsan, mabuk dan semacamnya, kecuali guring nang duduk kokoh dari awal dan akhir. Yang ketiga, berjumpanya dua kulit lakian dan binian nang sudah dewasa dan tidak ada hubungan mahram antar keduanya, kulit lawan kulit, batal sengaja tidak sengaja. Yang terakhir, memegang kemaluan manusia depan atau lingkaran dubur belakang, punya sendiri atau punya orang lain, dengan bagian telapak tangan dalam. Nah, yang keempat ini tadi, memegang kemaluan, ini bisa dipakai ketika kita ragu-ragu. Pian sudah berwudu, sembahyang maghrib setelah itu. Terus santai dudukan lawan kawanan, ngobrol di Jembatan Duhat, mengupi, berokok, melempok lah. Kadada pang mengantuk. Masuk adzan Isya. Aku tadi batal kada yo, jar. Rasa takantut tam. Kada. Mangantut kada yo aku, jar. Nah, batal kada? Daripada mauk, japaiakan. Buka tapih sedikit, masukakan tangan, set japai, batal pasti, baudu basa. Seandainya dipaksakan, sah-sah aja. Karena inya yakin sudah baudu, tapi ragu batal atau kada. Ambil nang yakin, jar ulama. Cuma kalau memang itu akan mengganggu konsentrasi saat sembahyang, kada usah repot-repot, lakian simpel. Caluk sedikit, japai, batallah dia, baudu baasa. Kada habis ya banyu di masjid tuh. Nah, gitu. Itu tepakai. Ketika pian ragu-ragu, supaya pian kada bimbang, supaya khusyuk sembahyang, mikirakan. Kena mun dipaksakan, wah, aku kada batal, lalu sembahyang. Batal kada yo, jar tadi. Batal kada yo. Rakaat pertama kaya itu, rakaat kedua, batal kada yo, batal kada yo. Lalu kada khusyuk, baik bacaluk aja sebelum sembahyang. Lakian gitu. Mun binian bacaluk kaya itu tawakan orang. Insya Allah di perjumpaan berikutnya kita membahas lebih rinci nang di luar kitab, masalah tentang siapa aja mahram kita, siapa aja nang bukan mahram. Kenapa jadi membahas itu? Berkaitan dengan yang membatalkan wudu ketiga. Karena ada nang betakun, "Acil ulun mun besalaman ulun batal kada wudu?" jar. Wah. Kena pulang ada yang betakun, "Ulun, Bib ai, babini, nang ulun kawini ni janda, inya baanak tadahulu. Nah, anak tiri ulun, ulun baudu menjapai anak tiri ulun, kaya apa hukumnya?" Nah, ada pembahasan nang kaya itu. Ada jua kena nang batakun, "Dingsanak nini batal kada wudu ulun basalaman?" Bagaimana mengetahui rinci-rinci tersebut? Kita kupas insya Allah di perjumpaan berikutnya, bawa buku catatan supaya lebih mangarti. Wallahu a'lam. Mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majelis ilmu. Amin ya rabbal alamin.